Macam-macam tadi itu, berapa macam. Baik ini perkataan semata-mata, atau disertai i'tikad di hati, atau hanya begagayaan aja, itu semua mengakibatkan dia kafir. Alam dipadakannya kadim. Alam semesta dipadakannya kadim. Arti kadim itu apa? Kada baawal. Nah, kada baawal. Pada alam ini kan dulunya kada ada, diadakan oleh Allah, itu alam. Inya kada, alam ini inya kada ada awalnya. Nah, berarti mengadimkan alam itu sudah kafir. Walaupun di muntung aja ucapan kada sampai ke hati, tetap kafir jua. Kada kawa dimain-mainkan itu. Atau ruh kadim jarinya. Ruh kadim. Atau Allah Ta'ala baharu jarinya. Atau menafikan sifat Allah, sifat yang diijma'kan ulama sebagai sifat Allah, ilmu contohnya. Tuhan kada bersifat ilmu jarinya. Nah, kafir dah. Atau menafikan ilmu Tuhan nang halus-halus. Jadi Tuhan tuh tahu secara global aja, nang halus kada tahu pang Tuhan. Nah, sama aja jua kafir jua itu. Tuhan tahu misalnya aku bisi duit 10 juta. Tapi Tuhan kada tahu berapa lambar ribuan, berapa lambar ratusan. Nah, itu kafir jua. Menafikan ilmu nang halus-halusnya. Atau maisbatkan sifat yang dinafikan dari ijma seperti warna. Tuhan tuh putih jarinya. Allah Ta'ala tuh putih. Berarti mewarnai Tuhan. Nah, itu kafir jua. Atau berhubung. Allah Ta'ala tuh berhubung lawan kita ini jarinya, menyatu. Menyatu, kafir jua. Atau Allah Ta'ala tuh bercerai dengan kita, kafir jua. Jadi madahkan Tuhan tuh berhubung dengan alam, menyatu dengan alam, kafir. Madahkan Tuhan tuh berpisah pada alam, kafir jua. Atau mendustakan nabi, nabi-nabi yang disepakati nang 25, didustakannya seikung, nah itu kafir. Mun mendustakan Nabi Khidir kada apa-apa. Mun Khidir itu lain nabi, jarnya wali aja, kada apa-apa nitu. Kalau memang khilaf ulama atau jarnya apa, Luqman Hakim itu wali lain nabi, nah itu kada jadi masalah. Tapi kalau jarnya Idris itu lain nabi, itu wali, nah itu maka karena Idris ini sepakat ulama itu nabi. Atau malaikat, nah, Jibril apa, Mikail yang 10 tuh dipadakannya lain malaikat, nah itu kafir jua. Atau meringan-ringankan keduanya, memperinting keduanya. Malaikat dianggap inting, Rakib sebelah kanan, Atid sebelah kiri, dianggapnya inting. Atau menyumpahi keduanya. Nah, jadi semuaan itu, ucapan-ucapan itu membuat dia binasa imannya, binasa imannya, jadi kafir riddah. Dan barang siapa mengata kalimat kafir tadi, dan disangkanya bahwasanya ia menghendaki yang lain daripada yang dikatanya, maka orang itu jadi kafir pada zahir dan batin. Aku jadi maucap tuh di muntung aja, di hati kada, kada kawa lagi. Tetap sudah kafir zahir dan batin. Jadi madahkan alam kadim. Alam itu artinya ma siwallah. Ma siwallah. Yang selain Allah disebut alam. Napakah? Bila selain Allah tuh alam ngarannya. Padahakannya kadim, jarnya tuh Begayaan aja. Nah, kada kawa begayaan itu. Itu sudah kafirnya zahir dan batinnya. Sudah. Demikianlah disebutkan Syekh Muzajjad dalam Ubab dan yang disebutkan Syekh Ismail Ibnu Mukri dan Syekhul Islam di dalam Raudut Talib dan sudah. Demikianlah disebutkan Syekh Muzajjad dalam Ubab dan yang disebutkan Syekh Ismail Ibnu Mukri dan Syekhul Islam di dalam Raudut Talib dan syarahnya Asnal Matalib. Jadi kada kawa dimain-mainakan ucapan-ucapan itu. Itu ucapan sakral, kada kawa disanda gurau, kada kawa digagayaakan. Nah, lanjut situ, barang siapa mendustakan Nabi.